Jujur, ini tuh es krim yang terunik dan teraneh yang pernah gua lihat, yang pernah gua makan. Ini tuh first bite dari Glico Wings yang isinya ini potongan-potongan potabi tuh. Lihat tuh, ini potabi guys, potabi. Bukan bla bla bla. Nah, ini intinya tuh potabi sama Glico Wings itu mereka satu grup ya teman-teman kalau di Indonesia. Nah, jadi kita coba ya. Rasanya tuh gurih, manis, asinnya dikit sesuai yang gue harapkan, tapi ini emang enak banget. Tuh lihat, ini masih ada crispy yang ada di potabi ya teman-teman. Maksudnya enak banget guys. Yuk, yang mau es krim ini langsung ke toko-toko yang jualnya.